Wow, tu ko naksi pura fine. Thanda, belai thanda. Please pi hai. Hello, lamsugo ba songhai no hai. Ani Sumenti Prasa blogo. Ang ojora phaisok phaijak belai haksal jagao. Obo ke Komolpur bai Khuai. Aboni kataro kaisa hasugo phaijak hugo. Tamni baga ma phaiga tini hingke. Onek prai সময় no khanao bui hu khaimani hu khokmani omorok. Piaba ang mohol bai thangbai nugiaku. Ge tini hingke nainani hine ma phaiga. Bahike hu khoklai ba bahike aro manui moi gothungrok kailai. Hingke busu jora tui porishram. Busu jora tui kosto man. Kaisa kaisa huk songsanani hingke aro mai kayoi mai karinani mugutung kayoi mugitung karinani busuk jora tui kosto khananang oboni experience kicha nanani bagai ang ma phaiga tini jara experience gana ro thani genugoi man kharo noran ukulgo nugoi man khana bolong abo pura kufung bolong tongmani hiaba tabu nai nai pura poriskar tini bahike borokni yak nangmani bagai bahika yak nang khaike ang aro kisi sanjaga omono sanamo sungo sungnadi korai bororok chung din ane din khai bororok chung bahika chanai sin kheto koroi sinnogo mai koroi ge sure nung bolong kufung pan hogoi ma chanai bolong kufung pan hogoi chanane ma chengnai hayada gang omono sanamo sungo tini je o huk hoknai ang bini simi saya kubangma huk hongnai ni bagano ang okok sawo chung kebo bolongo phai asu bolong kupungno tanoi konoi o bolong bisingo phai tongphana kebo musungya mosburi oboni bisingo na ang sanamo sungo tini je kubangma neta rokni kok tini election phai kya hingke public ni thani borok ni thani phai koi phayo vote ni bagoi tini sei ব্যক্তি rokni bagoi ek phuta phana wansuk jagya ek phuta phana wansuk nai koroi tini tamni bagoi vote mangkhaino ang paikya ang vote manoi kuplai ungthamani pore jithi thangmani pore ani pocket pungmani pore bo public sabo ang sisiniklat ang thangnai video sama hai nungbai kok sanane naikha bo nungbai kok si kahmgai sagala karon bo non sisinia kintu election puru hingke election gana hingke bo nini bagai bogoban obon bagano ang sanamo sung rap use khaimani hai khatano rap use khaimani hai chung bujina nango chung sabono vote dinani bahike vote dinani chung bujina nangka chung asu thokai jak mali ya bayaso busu thokai jak sinai bate bisile bisi tipra sarok thokai jak mang tong barat sadin mani 70-75 বছর ongka tipra sarok tabubo o satok jak tongmani jaga on tong boro develop khaba boro satok jak mani yok khaba yok yako huk nai chung moi gothungrok kubangma masao bazaroko okhormani ge borok o moi kuthung je pailana pururok baksa borok dam khailai kutuk layo he sob rokong layo chung kubangma jaga nugo kintu o moi kuthung bazaro talangnani thangka borok busuk tamo porishram ma khai obonono naina hino jora phaijak borok je huk khaimani bolong sokmani bolong hokmani aborok ang norano phonok nai nai tong paithak jora aborok nuhukana noro abo busuk kufung tongmani bolong nadi sini borok koroi borok bohok ni bagoi busuk porishram ma khai boyosko borok onek boyosko ni tini wa kongsa tana thanga borok nasu phanchi kuri haipana bohok na wansugoi busuk kosto khai asu bolong kufung no borok ma hogo igabono chung bujinani dorkar chung chini borok nadi duniao tabuk chini borok bisi thungjaka hene ma wansugo je kono politics je chung thangnai kubangma bosoni sikang je tabuk je oroi poroi ngoi tongmani je koroi ngoi tongmani obo ekmatro karon ang wansugo chini borok simi nongo je tom hingke chini borok no besirбаг thokage hene wansugo
tabuk thokai jakmani bagoi no omahai obostha ochini borok no nugiman kana nukuruga thokai jakmani bagoi no haim kana ne wansugo ngi tabo buskango election tongo babsong election hingke belai netarok ni bagoi sare chikon sa phano belai boroni bagoi dam respect izzat kamingke nini yesu kongsani bagoi amona mawan sungnai sung sabnori na nang bot kahamke mawan sungnai nin future ni bagoi nini bot kaisana nini future change khlai mano nanari busu bolong kupung asu kupung jorawo chibuk sinre phano warjak mano o bolong kupung tui hor sal yang tu laisu nikon tanani phayo wa tanani phayo karon abot langkhaisi chanani bayapsong sungobono mawan sungnai je Tripura no borok bisi use khlai borok sung saimano Tripura rajyo o Tripura no karoi bo kuno politics buskango agukmaya Tripura no jekuno politics khaipano Tripura no logi matlango sungbo sob somay bokhoro matongo nung biswas khaika naina de Tripura no karoi bo party buskango laimani tong kuno koroi Piaba Tripura no ekmatro rap use khlaiga jekuno party rap use asuk bosor chung school thangoi khata suimani hai chung nut khaina sikang rap khayo o system no Tripura no use khlaiga Tripura ni bobishot Tripura rokni imang debak no rap te kuno kuro nane di hor hui 동수가 하나야 배는구나 허구를 하면 왜 하하 하보 difficult lama omo kalai khesias teba sena kore thamla saganta emang lakta ora ta thamde sekende anu sudah ngali ini dai nare thamde saganta emon ja lama danger tolaw thana na gocho tolaw yang sakati phai na na di একবার যদি স্লিম গা কলাই থাকাই বাসিনাতে উপায় করে পথ ও না দে বড় চিকন হরো আনার ন তলা থাকা ফনং না নাই দংনি খাতারনাক ট্রেনিং ও লামানো অখনে না খানাই না দিবসু কুচুক ও লামানো yang অখর কাইছে yang ঐক্য মুসু নাইথক জায়গা নুখানা নরক ফাইনা মুসুং গই তংখানা নরক তো নুগই খাইনা হিংকে কন্টেক্ট খাইব না আং বাই আং কন্টেক্ট খাইব না আং লেতে ফেলিয়া ওয়াও একদম ঠান্ডা তুই
아. 찬다. 몰라 찬다. 그래서 뒤하이. Tabu mikhumu rok manka mikhumu hingkai gorok chana ni bagai tiar khaile dong tabu yang rok nu khana hor khana ni bagai ready yang wak bahan rok tu bujak lefang rok wasungo godok pengoi chana ni bagai tiar khaile dong Mami kholai ingen neni Horka mikhumu bawahan wasungo pengoi mikhumu penghata wasungo wahan no ribong wo wahan mikhumu pendi wahan bai mikhumu tikana sukono chana mikhumu bai aban mikhumu nu khana mikhumu bai wak bahan mikhumu wak bahan te abakha godok ni bagai wasungo pengnai ta wasungo 에 구멍이 뭐라? 하나 나오지다. 무슨 보라 보고 있느냐? abakha mui rok ready kha aro wak bahan godok thangrai godok maharata yang te tiar khai dong ho paya ho te duita wasung joto godok mangbo mudah mau wahan masak tuh, Pak. 이거 어디가 이거를 왜 그러니 Hari.